Quechua con clase. Los sustantivos que empiezan con esta letra están ordenados alfabéticamente. Recordemos que en el quechua esta letra se pronuncia cha. Empecemos. Chaca significa cruce y se refiere a todo aquello que sirve como puente. Chaqui significa pie. Sin embargo, por extensión, esta palabra también se refiere a la pierna, pero solo hasta la altura de la rodilla. Además, la palabra chaqui también se usa figurativamente para referirse a las patas de los objetos, incluso a las patas de los animales. Pero en el caso de los animales, solo se refiere a la base de sus patas, no a toda la pata. Para referirse a toda la pata del animal, se emplea otra palabra, ataca. Por otro lado, la palabra chaqui es una palabra homógrafa, pues tiene dos significados que no son parecidos entre sí. Como sustantivo significa pie, pero como adjetivo significa seco. Chacmay. Esta es una palabra polisémica, pues tiene dos significados parecidos entre sí. Como sustantivo significa remoción de un terreno y como verbo remover un terreno. La palabra chacmay siempre está relacionada con la agricultura. Por ejemplo, si se va a sembrar por primera vez o después de mucho tiempo, la tierra suele estar dura y compacta. Por lo tanto, antes de la siembra, el terreno tiene que ser removido. Esta remoción se hace volteando la tierra por sectores. Chacra. En español se traduce igual. Chacra, es decir, un terreno de constante cultivo. Como vemos, esta es una palabra prestada del quechua al español. Esto no es algo que sorprenda, pues los préstamos de palabras entre diferentes idiomas es algo común, y cada una las incluye en su respectivo vocabulario. Chalchaca significa perico, pero no se refiere a los periquitos de colores, sino al perico de los Andes, el cual es un tipo de loro totalmente verde y más pequeño que los demás. Este perico se caracteriza por hacer bulla con sus gritos, y debido a sus gritos ha recibido un nombre onomatopeico, pues es como si gritara chal, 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 y de ahí viene su nombre, chalchaca. Por otro lado, la chalchaca a veces es confundida con la cotorra, otra ave que también hace bulla, pero que es más robusta y cuyo pecho no es de color verde. Chalwa. Esta palabra significa pez, aunque también se refiere al pescado, es decir, cuando el pez ya ha sido atrapado. Chamisu significa retama seca. La retama es un arbusto que cuando se seca suele ser usado como leña exclusiva de festividades costumbristas. Champa significa terrón, es decir, un bloque de tierra compacta. Estos bloques son los que se desprenden al remover o voltear la tierra en actividades agrícolas. Además, son duros porque vienen con raíces entrelazadas propias de la mala hierba. Debido a esto, algunos quechohablantes en forma de broma se dicen entre sí champauma, es decir, cabeza de terrón, o en otras palabras, cabeza despeinada. Chanin significa valor. Esta palabra se refiere generalmente al valor monetario de las cosas, pero a veces también se aplica al valor simbólico o al aprecio que se siente por algo. Chanca significa entrepierna, es decir, la zona cercana a las ingles.
Como vemos, esta palabra no se refiere a toda la pierna, sino únicamente a la zona superior de la parte interna del muslo. Para referirse a la pierna completa, los quechohablantes utilizan simplemente la misma palabra española, pierna. Chapla significa pan artesanal. Este tipo de pan es típico de Ayacucho. Cuando está recién hecho, tiene forma inflada debido al calor, pero al ir enfriándose se va desinflando y queda como aplanado. Chapra significa arbusto seco. Esta palabra se usa para referirse a cualquier arbusto seco, excepto al arbusto llamado retama, pues como ya vimos antes, para la retama seca se usa la palabra chamisu. Chahua significa alboroto. Esta palabra se relaciona con el griterío y la bulla. Charqui significa cecina, es decir, carne seca con sal. Este tipo de carne se obtiene generalmente del ganado vacuno y es secada al sol. Chasca significa lucero, es decir, cualquier astro que sea muy brillante, excepto el sol o la luna. Por ejemplo, son luceros las grandes estrellas o incluso el brillante planeta Venus. Ahora bien, para referirse a una estrella en general, se dice Hoyliur. Sin embargo, debido a la influencia del español, los quechohablantes ya no suelen emplear ni la palabra chasca ni la palabra Hoyliur. Para ambos casos, simplemente utilizan la palabra española lucero. Chaupi significa medio, es decir, la parte del centro. Chay significa la parte de allí, es decir, un lugar poco alejado del hablante. Esta palabra no debe confundirse con el adverbio allí, que en quechua es chaypi. Por otro lado, la palabra chay como adjetivo también significa esa o ese. Chiqui significa presagio malo. En la cultura quechua, el canto del búho es considerado una señal de que algo malo va a ocurrir. Esta creencia supersticiosa ha llevado a que muchos se alejen de la presencia del búho, tal como en la cultura hispanohablante se suelen alejar del gato negro. Chiquili significa brote y se refiere al brote tierno de una planta, es decir, un retoño. La palabra chiquili tiene otra palabra equivalente, es la palabra iquili. Algunos quechohablantes dicen chicli y otros dicen iquili, pero significan lo mismo. Chicri significa cucaracha. Chilina significa tuétano, es decir, la médula sanguínea que se halla en el interior de los huesos. Chilicu significa grillo. A veces, el grillo es confundido con el saltamontes. Sin embargo, el grillo es más pequeño y suele ser de color amarillento, mientras que el saltamontes es de color verdoso. Chimpa significa la parte de enfrente. Esta palabra no debe confundirse con el adverbio enfrente, que en quechua es chimpapi. Chejap significa verdad, es decir, algo que es cierto. Aunque esta palabra es usada por muchos quechohablantes, en algunas zonas del territorio ayacuchano chanca ya no se suele emplear. En su lugar, simplemente se emplea la palabra española cierto. Chejo
significa piedra volcánica. Este tipo de piedra es apta para ser labrada y debido a su origen es muy resistente al calor. Chehollo significa reinita bandeada. Esta es una pequeña ave que canta. En el mundo existen muchos tipos de estas aves, pero la de los Andes se caracteriza por tener en el plumaje de su cabeza franjas o bandas de color negro. Por otro lado, esta ave suele ser confundida con el ruiseñor, otra ave que también es pequeña, pero cuyo canto es más melodioso. Chirapa significa arco iris. Chirao significa verano y se refiere exclusivamente al verano de los Andes. En esta estación no hay lluvias, pero aunque de día hay un sol radiante, bajo sombra se siente rápidamente el frío, esto debido a la altura de los Andes. Por las noches el frío es tan intenso que en ocasiones se presentan las heladas, es decir, un ambiente bajo 0 grados. El verano de los Andes abarca un periodo de 6 meses. Por lo tanto, en la cultura quechua solo se habla de 2 estaciones en el año, verano e invierno. Además, el verano de los Andes no coincide con el verano de la costa. Mientras que en los Andes es verano, en la costa es invierno u otoño. Chiririnca significa moscardón. Este es un tipo de mosca más grande que la mosca común y es de color verdoso. Chisi significa ocaso de ayer, es decir, el periodo de tiempo en el que la tarde va terminando y la noche va comenzando, pero siempre respecto al día anterior. Por eso, la palabra chisi también puede traducirse como anoche, pero refiriéndose al momento en el que todavía no hay oscuridad completa. Si queremos referirnos a la noche anterior en plena oscuridad, hay que especificarlo usando la expresión chisituta, que literalmente se traduce la noche oscura del ocaso de ayer, o simplemente anoche en su oscuridad total. Por otro lado, la palabra chisi tiene una palabra equivalente, es la palabra chisin. Algunos quechohablantes dicen chisi y otros dicen chisin, pero significan lo mismo. Chita significa cordero domesticado, es decir, la cría de una oveja, la cual ha sido separada de su madre, pero que es cuidada y alimentada por una persona. Por otro lado, en algunas zonas del territorio del quechua yacuchano chanca, la palabra chita a veces se usa de forma figurativa para referirse también a la cría de una cabra domesticada. Chihuacu significa zorzal. El zorzal es un pájaro que tiene un canto melodioso. Chiuchi significa pollo tierno, es decir, un pollo recién nacido. Esta palabra es onomatopéyica, pues para los quechohablantes es como si los pollitos dijeran chiu, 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 y de ahí viene su nombre, chiuchi. Cuando estos pollitos van creciendo, se usa otra palabra, hualpacha, que significa gallinita. Chihuillu significa tordo. El tordo es un pájaro parecido al cuervo, pero es mucho más pequeño. Chilla significa liendre, es decir, el huevo de piojo adherido al cabello. Chuchao significa flor del maguey. El maguey, llamado también cabuya, es una planta cuya base se parece a otra planta llamada penca sábila,
pero de tamaño enorme, y de la cual crece una flor vertical muy grande, semejante a un árbol encima de la planta. Esa enorme flor es lo que se conoce como chúchao. Chuchoja significa chochoca. Esta es otra palabra prestada del quechua al español. La chochoca es un tipo de harina hecha de los granos de choclo, los cuales son cocidos, secados y finalmente molidos. Chukcha significa cabello. Esta palabra es exclusiva de seres humanos. No se usa para referirse al pelo de los animales. Para los animales simplemente se emplea la misma palabra española pelo. Chukchu significa malaria. La malaria, también llamada paludismo, es una enfermedad que se presenta con fiebre alta y es ocasionada por la picadura de un mosquito. Chuklia significa choza. Chuku significa gorro. Esta palabra puede aplicarse al gorro en general. Sin embargo, en la cultura quechua se refiere especialmente al gorro de lana y sin visera. En el quechua cusqueño recibe el nombre de chullu, pero en el quechua yacuchano se le llama chucu. Chulli significa resfriado. Chulje significa oyuco deshidratado. El oyuco es un alimento propio de los Andes, el cual puede ser deshidratado secándolo al sol. Chumpi significa faja. En los Andes, las fajas son hechas a base de lana, las cuales son tejidas en diferentes colores y se emplean como cinturones. Las usan tanto mujeres como varones. Chunchul significa intestino. Chungnej significa lugar deshabitado, ya sea de ambiente cálido o de ambiente frío. Además, esta palabra es polisémica, pues tiene dos significados parecidos entre sí. Como sustantivo significa lugar deshabitado y como adjetivo deshabitado. Chuño significa chuño. Esta es otra palabra prestada del quechua al español. El chuño es un tipo de alimento muy consumido en los Andes y que se obtiene de la papa. Este alimento es generalmente de color negro. Debido a esto, la palabra chuño también se usa figurativamente para referirse a la nariz del hocico de algunos animales. Chupa significa cola. Esta palabra se refiere principalmente a la cola de los animales, sea grande o pequeña, pero figurativamente también se usa para referirse a la cola de algunos objetos. Chupi significa sopa de leche. Como vemos, este es un tipo de sopa específico. A veces se utiliza la palabra chupe para referirse a toda clase de sopa, pero en realidad chupi es una sopa que contiene leche. Para referirse a una sopa sin leche se usa otra palabra, lagua. Por otro lado, muchos quechuahablantes usan también la palabra chupi de forma vulgar, para referirse al órgano genital femenino. Chupu significa divieso, es decir, una protuberancia en la piel que está enrojecida por la inflamación e infección. Los diviesos no son tumores. Choclo significa choclo, es decir, el maíz tierno. Aquí vemos otra palabra prestada del quechua al español. Churi significa hijo o hija. Esta palabra se relaciona solo con el padre, no con la madre.
para referirse al hijo o a la hija de la madre se usa otra palabra, guagua. Chusej significa lechuza. La lechuza es un ave que se parece mucho al búho, pero a diferencia del búho, no tiene sobre sus ojos esas plumas alzadas que se confunden con orejitas. Chuspa significa pico y se refiere al pico de cualquier ave. Sin embargo, esta palabra tiene una variante, es la palabra tuspa. En algunas zonas, los quechohablantes dicen chuspa y en otras dicen tuspa, pero significan lo mismo. Estas variantes ocurren dentro del territorio del quechua yacuchano chanca. Sin embargo, la palabra tuspa es la más común. Chuspi significa mosca y se refiere a la mosca común de color negro.